Þetta er auðvitað sérstakt áhyggjuefni fyrir mig sem miðjumann, því að maður geti horft upp á það að hér sveifluðust stjórnir milli hægri og vinstri, þó að vonandi komi nú ekki til þess að hér verði til hrein hægri stjórn eins og það var til hrein vinstri stjórn. En ef svo er þið raunin, gæti það þá hent að hér er þið lögð fram tillaga að stjórnarskrá það sem að kveðið væri á lögleðingu fíkniefna eins og ungir sjálfstæðismenn hafa beitt sér fyrir að undanförnu.